Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Koumor mutallek, koumor hálator mutallek hotábattá hoiyé. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk, mor báiyain. Yián to ekkán TikTokor añí ekkán link di diya. Zará Burmese buzó, ere to hotá beci hoiyé, añí torjoma gorí de no. Onora yián sailé andaz gorí faribá. Añí hoitám saidde, ICJ court or maze ziín ehón fúnani ókkol soler. ICJ court or case yián añí dekídde military hókumote honó dinó ziti no faribó. Ere sirif bana Rohingyare genocide goijjé de mamela yián no. Bana sirif Rohingyare genocide goijjé de yián to Rohingyar torfóttu Gambia usan gorí gorí zadde. Hás Borma koume, oinno oinno koume, military koumor hélaf e poster ókkol diyére só, biçi bái ki hossó? Biçi bái ki hossó? Bormar ekkán dec, ekkán democracy accíl de decore, e nemain uçí aiyóre de asé, ana tin gorí baade loti thaime thaime, thaime thaime de asé, koumore zulum goijjé, haitté maijjé, zetto kisíma zulum asé, zulum gorí aiccé de ibá military hókumot. Thaime thaime. Kolejor fuaindor óite, ende, aam maincór óite, e ana tin gorí loti military hókumote, nemain giya, e óite aijja foijjonto. Ze duggún mane ahéritte aiyóre de asé, Daw Aung San Suu Kyi ttu ana tin goilló. Ana tin gorí baade de asé maincóre fara fara bom marer, pidu ókkol, ita ókkol de asé mari féler, sang sang mari féler. In bekkún tuli dóijje. Ibá ICJ court or muúntu na. E biçi bái soya lal bazu gaddi, biçi bái ki hoór fúno. Te tola hoidde, bana sirif military hókumote Rohingyare genocide goijjé de yiánor case baade yó oinno oinno koume yó de military hélaf awaz ókkol tuli dóijje ere. Tóile keéngorí military hókumot hári faribó? Dáibolla honó ekkán rasta nái. Zoto dhoilla ere tori nori gorér deri ere ítara de asé giya military torfóttu giyé de Kukulain falana dosana hína. Ere bout hoçuwa goríbo ítara. Añár kéyale, añár zana mozin, añár buza mozin, ín ere nosolibó. Military ye beci deri óite, 1962 óite Bormar ekkán cúndoijja ekkán democracy decore, ekkán duniyar muúntu ekkán rois dec, ekkán de asé tuangor decore, e military hókumote de asé ana tin gorí baade loti dhoilla bodhoilla zulum ókkol koumore goitte goitte dec yiánore ki banai félaiyé, bikari banai félaiyé. Hatta aijja foijjonto. In bekkín tuli dóijje, Borma koumottú tuli dóijje de, oinno oinno koumottú tuli dóijje de. Poster in só biçi bái ki hoór fúno, zará Burmese buzó, fúno biçi báir hotá. Buijjó né? Thaime thaime military hókumot asé zulum gorí aiccé de aijja foijjonto. Tóile emotto keéngorí military hókumot, ICJ court or kanunottú keéngorí dái faribó ibá? Keéngorí hári faribó? Hoçuwa nogoríbo ki, ítara bout dhoilla ítara basibálla hoibó. Kukulain hoiyé de no né? Ibá bol kéla soler de, 11 zone eçé háttu, ar 11 zone eçé háttu. Zar gólore te sóole de endilla, añárar góloro, añára sóoliyum gól nái fán. Mesal diyére hoiyé deri. Toi ítara endilla sóole deri, háleke sóoli honó deri aini faribó, dekí di. Ere bana Rohingyar mamela no. Fura Borma mulukor oinno oinno Borma koum óite oinno oinno koum uddúa mamela military hélaf awaz ókkol tuli dóijje. ICJ court or muúntu sóiye. Buijjó né? Te Allar hañse dua goró bazi ókkol, añára Rohingya koum óiye de beci mozlum koum, beci komzur koum. Komzur de, endilla komzur de, duniyar maze honó koum no táibo endilla. Tóile Allah subhanahu wa taala, mani, komzur ókkolore sáñt de. Añára sirif Allattú magiyum. Incállah, biiznillah, Allah añára Rohingya koumor duare Allah kobul gorí de nái, fakka fakki Allar uore yakin rakí. Allah añárar koumor goijjé de zulumor bodola Allah añárar insaf dilok. Ar añárar hók zin hári loi, añára honó decor alok gorí tukra goittó saidde no. Zendilla tarár hote milaicílam, añára zodin mile toi ar bútottu hók zendan dahái de kole hári loi, añárar zulum goijjé, añárar hók yián wafes saidde. Te añárar hók Allah añárar dila fán. Ó bazi ókkol, ó fura Rohingya koumor maa boin baf báiyain ókkol, fañs ottó nomás añára dua goijjum. Party marty ei sei añára thanatani no diyum. Zar party loi te táko, lekin hókkor uore aiyóre ham goró. Party thanatani diyóre bái bái maramari no diyó, bái bái fitna fasad no goijjó bazi ókkol. Ibá fitna goré de wokto no, ibá ahéri wokto. Rohingya loi ibá geiccú. Tala hoidde, party zodi mili no failleyó, zar zar partyr maze te ham goró. Lekin hókkor uore aiyóre ham goró bazi ókkol. Rohingya hók fán. Gulamittú Rohingya azad fán. Oinno oinno koumor dóilla Arkanor zobinor maze Rohingya koum uggwá azadi sáñte zindigi gorí fare fán. Hár bái ende dua gorí bazi ókkol. Gold medal dedde ibá to dhoijja. Lodde hín musolmanor fuain no né, Rohingyar fuain no né. Gold medal loibar somot maze Hollare mani hoddúr niyur assó, tóijjar uzu. Yían honíkka kiyal goijjó né? Din Islamor maze hín jaiz asé né billa? Ar Moulana sáb tora hoó sai. Hín din Islamor jaiz de né dilla? Tóijjare engori niyuri ore engori miçalla engori ar sóijjare sóija gorar fán no yo, nauzubillah. Hé, hoó sai Moulana sáb, ei zinis honíkka kiyal goijjó né? Arkanor maze ei Taimi bóle ere alim ulama nai niki? Hín ítara no deké niki? Hín din Islamor jaiz asé né billa? Decór border-ore, decór flag-ore, land-ore, lepiyo goittó dua. Añáráre iskulor maze oinno oinno Buddhist ókkole holla niyuraitó bítarar fuaindí. Añárar ustad ókkole mana goijjé, tuáñra holla no niyuraiyó, át tuliba de mana. Sokut dua mikká no goríba. Peço dua mi mana ingan uga lepiyo hoile motor, oinno koumor fuaindí holla niyuraile tuáñra holla no niyuraiba. Tuáñra mana át tuliba de engori lepiyo goríya. Sokut dua e mikká no goríba. Hín din Islamor mana. Allar bade honíkkare sóida gorón mana, hín cirik guná. Añáráre iskulor maze, giya madrasar maze, añárar ustad ókkole endilla cíkaito. E zomanar maze endilla cíkaito, alim ulama nai niki? Arkanor maze deikkó na, Moulana sáb, hálot deikkó na. Edde hottú asé ni, ei na, edde hottú beci gairot lage, walla, in hálot dekíyore. Koum héndilla kiyólla ói giyé goi. Koumor alim ulama hoçé giyé Arkanor.